bilten midi edmi pour sa Vandredi le 30 Zanvye. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, kot Mize Listwar Nasyonal, bann etidyan lekol pe demontre zot travay lar e poenm ki baze lo listwar lesklavaz dan pei. Parad militer pour selebrasyon lafet nasyonal sa lannen pou retourn lo Stad Linite pour selebre 50yenm laniverser nou lendepandans. Lanbasad Sinwa isi Sesel in organiz en resepsyon yer swar pour komemor nouvo lannen Sinwa. Annou vwar bann nouvel an detay. Apartir ozordi ziska le 28 mwan prosen, manm piblik pou kapab vwar bann diferan travay lar e poenm serten etidyan lekol baze lo listwar lesklavaz dan pei. Sa i atraver en legzibisyon kot Mize Listwar Nasyonal. E sa legzibisyon i form parti bann aktivite ki Minister Tourizm e Kiltir in organize pour komemor Lazournen Nasyonal pour Labolisyon Lesklavaz ki tonm le 1 Fevriye. Asistan kot sa mize, Jennifer William, i dir bi sa legzibisyon i pour promouvwar travay sa bann etidyan ki montre listwar lesklavaz pei dan en fason kreativ e edikasyonnel. So, dan mize nou deza annan nou en landrwa kot nou koz lo lesklavaz, labolisyon lesklavaz e tou sa. So, i enportan pour nou konnen, konn nou listwar, konnen kote nou sorti, konnen kwa ki bann keksoz ki'n pase dan lepase, sirtou avek bann lesklav, nou bann ancestors, bann problenm ki zot in pas ladan, sitiasyon ki in pas ladan. E mon kapab dir ki nou kontan bann zanfan in demontre sa ozordi atraver bann poenm e bann artwork. Parey mon'n dir, zot in met bokou lemosyon ladan. En bon pe in sey met zot dan soulye sa bann lesklav pour sey dekrir ki zot panse sa bann lesklavaz ti pe santi zot dan sa bann letan. Sirtou parey nou konnen, en bon pe bann manrmay ki ti vini, pa zis bann ki gran, bann manrmay ki'n vini, so zot in ganny sa sans pour zot demontre en pe kwa ki zot panse ti ganny arive sa bann letan. E sa legzibisyon ti ansanm avek en konpetisyon poenm avek bann artwork ki ti annan pour fer avek lesklavaz ki nou ti'n deza organize avan. So, nou bi se ki promot sa bann travay e met sa bann travay an exhibit ki zot pe war la ozordi. Komite pour Selebrasyon Nasyonal in koz lo bann aktivite ki pou fer sa lannen pour selebrasyon lafet nasyonal. E sa lannen Sesel pou selebre 50 an depi ki ti ganny son lendepandans e alor aktivite pou fer lo en pli gran lanpler. Bann lannen presedan, sa aktivite prensipal, parad militer, ti deroul dan lavil Victoria, me sa lannen sa pou fer lo Stad Linite. Chairman Komite Nasyonal, Wallace Cosgrow, in soulinyen ki Stad Linite i pli ideal. Dan lepase, nou annan en kantite piblik ki santi ki pou dir i mank sa eleman parad dan Stad Linite, kot i annan sa lorganizasyon, kot tou dimoun i la, kot nou kapab annan en display, en speech, e fer li spesyal. Annan bokou dimoun ki'n eksprim sa lopinyon pour nou kapab tourn dan Stad Linite, me osi ler nou ti pe pran sa desizyon, nou ti pe pran desizyon baze lo bann aktivite ki nou le fer. Ou konpran? Par egzanp, letan nou pe tir fireworks, i enportan ki dan en landrwa santral kot tou dimoun i war. Ler nou pe fer display, i difisil pour fer display dan semen. Pour annan organize en display senkronize. Lezot keksoz ki nou anvi anmennen, enn de pti keksoz, i pou neseser ki nou fer li dan en landrwa fiks, byen normal. Nou anvi osi reviv sa moman, 50 an pase, ler paviyon Union Jack ti desann e paviyon Sesel ti monte, e bann keksoz ki ti ganny fer, ki ti ganny dir sa zour. So, pour nou kapab fer sa, i enportan ki nou dan en landrwa, en set-up en pe parey. Ti ava fantastik si ti kapab dan Stad Popiler, me pour rezon lozistik, groser, Stad Popiler i pa ideal anymore. So, mwan ti pou fantastik si ti kapab dan sa landrwa kot sa ti arive 50 an pase. I ava anmenn bokou memwar pour bokou bann dimoun ki ti la. Enn bann aktivite ki Lanbasad Sinwa pour Sesel in organize pour komemor Nouvo Lannen Sinwa ki pe aprose, osi koni konman Spring Festival, ti en resepsyon ki ti fer kot rezidans anbasader, Panda House, Sans Souci. Dan kalandriye Sinwa, sa lannen i lannen seval ki senboliz lafors, lavites ek sikse. Sa resepsyon in anmenn ansanm plizyer o zofisye, enkli Prezidan Larepiblik, Premyer Dam, Vis Prezidan e lezot bann envite distenge. Lanbasad Sinwa ti osi servi sa lokazyon pour fer en donasyon bann diferan lekipman ki form parti korperasyon ki Lasin i fer pour bann pei Sid, konman zot partisipasyon pour ede redwir karbonn ki son bi i pour siport zefor anver sanzman klima. This year marks the 50th anniversary of diplomatic relations between China and Seychelles and the China-African Year people-to-people exchanges. Our cooperation stands at a new historic starting point. The launch of the China-African Year of People-to-People Exchanges is an important consensus reached by President Xi Jinping and African counterparts. Seychelles, as a small island developing country, faces a lot of vulnerabilities. China is willing to share its experience to global sustainable development and work hand in hand with Seychelles in advancing eco-friendly modernization. The low carbon demonstration zone project, including solar power generation facilities, energy saving renovations in schools and other institutes, material assistance such as solar street lights and electric mountain bikes, capacity building, among the other ways, will benefit Seychellois people, with a particular focus on sectors that Seychelles prioritize, including education, tourism, and infrastructure. Reportaz i anmenn nou alafen nou bilten Milye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.